Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Vinka Ambarwati dari Fikes Universitas Muhammadiyah Magelang. Di video ini saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif dengan tujuan untuk mengeluarkan sekret pada saluran pernafasan. Sebelumnya saya akan memperkenalkan alatnya terlebih dahulu. Di sini ada perlak, sputum pot, dan tisu. Assalamualaikum. Apa kabarnya dengan Mbak Melia? Iya benar. Perkenalkan, saya perawat Vinka Ambarwati. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif pada Mbak Melia yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak pada saluran pernafasan Mbak Melia. Untuk prosedurnya nanti Mbak Melia bisa duduk terus nafas dalam selama 3 kali dan batuk untuk mengeluarkan dahaknya. Apakah Mbak Melia bersedia? Siap, bersedia. Ya, saya cuci tangan terlebih dahulu dan menyiapkan alat. Iya. Kita mulai ya Mbak ya. Iya Mbak. Mbak Melia bisa duduk? Bisa. Saya pasang pelaknya dulu ya Mbak. Iya. Untuk yang pertama Mbak Melia bisa pegang ini. Iya. Ya, nanti Mbak Melia nafas dalam selama 3 kali. Yang terakhir nanti Mbak Melia bisa batuk ke sini ya Iya. untuk mengeluarkan dahaknya. Iya. Kita mulai ya Mbak. Iya. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Yang ketiga sambil dibatukan ya Mbak. Iya. Tarik nafas, tahan, batukan. Iya. Sudah ya Mbak. Lihat. Bagaimana Mbak? Apakah sudah lega? Sudah Mbak. Dahaknya sudah keluar ya? Hilang. Iya. Saya ambil ya Mbak Oh, iya. pelaknya. Iya Mbak. Setelah ini saya akan 15 menit lagi saya akan kembali untuk memberikan obat Mbak Melia. Sebelumnya saya doakan nanti Mbak bisa mengamini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma robbanasi adikil basa isfi anta safi la sifa'a ila sifa'uka sifa'a la yugodiru sakoma. Amin. Sudah ya Mbak, saya pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.